noa i te motu kei te whakahaerehia ko nā whakataetae ā-rohe mō nā kura tuatahi i te rā nei i tū ko nā whakataetae mō te rohe whānui o Tāmaki Makaurau. Ā, i nui ai nā kaupapa i te mea i tū ake ko nā toa o te motu arā te kapa haka o Te Kura Kaupapa Māori o Hoani Waititi. Te kapa toa o te motu. I te mura o te ahi. Kare aku korero i tino pai. Tino pai ki ahau ngā tama, e rawe ana au ki a rātou mō tā rātou tino kaha mō tēnei, mō ēnei parakiti kua pahure. E mihi kau ana au ki a rātou me ngā kōtiro hoki. He nui ngā tūmanako kei runga i a rātou i te mea ko rātou tonu te kapa i toa i ngā whakataetae ā-motu i Whangarei i tērā tau. Ka Ngākau iti tātou ki tō tātou toa. He whakataetae nui rawa tēnei i Tāmaki Makaurau, ā, e 23 ngā kapa ka tū. Kua waimaria wēnei kura e ono ka haere ki ngā whakataetae ā-motu a tērā tau, engari ko ngā Kapa o nā mātua e whā noa iho. Ko ngā whakataetae ā-motu ka tū ā tērā tau ki roto o Tauranga Moana hei te marama o Whiringa-ā-rangi. Heoi, hei te pō rawa nei, puta mai ngā whakatau a ngā kaiwhakawā. Anzac Pikia, Te Karere.